10 rand 20 rand uqadile Qadiwe 20 rand manini ndandizixelele babuhlanda dibana nawe aze ndikuphuze yabo ndihamba nalona kuthiwa ngulo awungulo mfana ka-TikTok uxoxa amahlanya lo yabo xoxa ibizuzu nawe lehlule ezi-oxibus nawe hayi VIP this one free access yabo nozala wakho lapha emotweni uyakhala umntana apho simtshayise izolo yabo so ngoku-free for uthende nam ke ngoku ndimbahlile so yabo ndithetha kokomo kanye lana unga-understand hayi ndoni kaka majita yathukana or something yabo Oh my man. yeah ngezavini but I do think yabo isikhathi siyami izawudikopela wena unqoka yaphupha mna bram phupha nyano mna nhleli nqojonga izawupopa inyele wena bakuthini njani izawuphila jonga ndikhumbula sisekapa ke ngoku noSims khona indawo sithanda uthenga kuyo amanqe etyiwa ikapa bra akulanjwe ikapa kalanjwe yabo awulambi ncamncamba phuma bafoni amanqeni afaninge 10 rand ajuice mna amafawiso jikela ngafumana ikasibheka ligwinya le 10 rand yabo ifakwe itomati solo yabo wala lettuce hloliwe mna 10 rand 20 rand uqadile Qadiwe 20 rand manini fane ukuqeya about 15 rand hey man 15 rand lawa manje khumbule nje 15 rand I think 15 rand juice lo wena ya iyahlihiza mna nampapa ngwela nobo yami nona nawo wala bala liphaya SIB yabo khona zazitende ziphaya yabo nasasa sinelson no baby papa nesithenga ustende sakhe TikTok yeah like that same yini yaphumela TikTok yashaya awutavi nje bese scenario zona mfethu yabo jonga siyahange yabo khona umnye mfethu fresh lo hotman ngene but mfethu yabo I think wa driver ibike yegrey yabona jaya okay kama accept the guy wala kubo he shot the owner la kaka I honor you yeah amameti hayi ngabhangekile hayi sise ufundise nononi East London yabo groove that day boreke amasimba yabo but siyali sami ngokuyimanjonga and noba ngene at least nazo sendana yabo uma nothonda ukuseshambizi ba yabo ehla beshambizi fika nabameka pha fika bengani ipalo nana bobo ni ipalo nango ni ox la yabo ngeli uyidali bancokola yabo ku relaxing akudlala imatch ndabameka kule match
jongene match uthi ibhebe efonini yam iphethe ifone flip la window yabo avule le phone athi manithi so qala masimba this song ifuli like lawe ba lost lawe xa betheni ngochomi athi ama ayinguwe lo caba u screenshot ne picture yami nje yabo so manenzela kaka ke ngoku yabona haya sinenzela lo yo asijonge thana la video yakho katsembe no jonga sitsembe lawe mapesha manjita ukwenye ratsetse yona leto ratsetse caba umntu wayo uyabo uncanywe ustone chats amasima la uyimjita caba ngeza kaka la ikone baseleka ngutamzi uzithi yabo ba YouTube bahlala mali kaka yabo so kuyafumaniseka ngoba lo lanuka lo mnana uphela engena ngezwikwi zami naye yabo baseleka ngezwi yabo ukuze bukela everyday xa umjita yabo ya so ondibana nebhebe nakamjita ngo alien of not alien lo mnana uphuma emotweni yabo aze ba awutachayi yabo I lost your kid. I want to move around, but yeah, no, but you know, I was kind of, and right, I can't believe Bambu, but it's there for you, I can't believe Bambu, no. Kid jokes, hey, darling, you trouble, who I'm kissing, videos out of the and it's very about Shana to banana as a little pose. Yeah, but the man alone. What wrong low? Hey, you go back low now. Low, the man alone. Hey, that's how the vessel post alone. I was when I was trying to mangar. Mezuzu. Tibama cherry bra. Where no wrong, Let's go. Guys, and call away. Mama innocent guy, but only a shy is yeah. Mama, Mama, to them for stand. As far as the spirits. Tava no biazão. Então os babinhos da vez gato zibedere. Yeah. Shala be crane. Nena be pa. I also like Tonela Fedio le mega TikTok the ox. Sakhe no Sims sakhwela from a Joburg so check up ngabhatalanga ncane. Like TikTok. Hi, awungilomfana ka TikTok uxoxa amahlanya lo. Yabo, hey, this is right. Let's go this ox yeah, die VIP this one. Yeah. Free access. Yeah. Sakhwela manje guys. Kambe njengoba sisikole sesifumene kwiwiza phrase fika sahlala pha. Sifika solama ngebhasi. Emamna nama something lokutya. Khona ishop epha eKapa sasiyothenga kuphanga serengini ndiyazi la ndawo but serengini irengi lana ukwindawo uthengisa ifish phamna ngam phakwa ifish pha ichips izigcwala iplastic fonini ezibona plastic sithenga ngazo ko my friend bekwe pieces ze fish ezithe size ngula mhlawumbe isigqayi 2 1 2 yabo ichips
Mna every time sitravelisha sinezolo zange sihamba singenazolo mna negazi yabo so mhlawumbe zi-8 akapholwanga yena uzayiprepara ngokwakhe lowo yabo bamna nam siyatshaya thina soyithi yabo every stop esibisa kuzofika sipenezolo so inhloko ke ngoku uyazi uhleli nenote uzofuna utshaya xa iphinde yamisa ibhasi utsala nyani Is a make sure. Enjoy kondidibanisa abantu ngathi izolo eBrako traveling. Yeah. Bana abaninzi endibene nabo like ebhasini like ngenxa yezulu. Kumbe ngibambe ngezulu ibhasi. Yodaya fika izobambeka. Phela ke ndadibana nomjida wena Brako. Ayithandi nokuhamba shem Brako nalawo. Ndadibana nomjida wena Brako. Lo mjida lisuka apha e-East London, lisuka apha eBhayi e-East London yabo. Umjida caba apparently apha isession yakhe adiyada ba uthunyelwe imali okuwela qha yabo. Mna ndiyale ndawo ndiyakuyo yena uyayale ndawo ayakuyo but akanamali yakuyayale ndawo ndiyakuyo yabo akanamali behasi kamo sikike fresh yabo kwangokube ekholiswa pha bequmbe ikaka lawipa ngale ngumntu ogxothwayo stot bona xa utrokwa ezawi ya no yetrokwa le kaka le yabo Badikiwe ngoku. dikiwe yiyo i-stot lenwana or something Yeah. nganya sikwela aphezulu khona phezulu but before sikhwele yabo ngihamba lezulu ndibana wami eteksini soba yabo ngihamba lezulu so ndibuza le nwana ethengiswa apha izulu ndilatsela apha enjoli efonini ithi ndithi masambe nana saqala fa kwangathi usambe sangena pha enjoli zazitrato zapha ya sabuya naye zosa sayitshaya pha ngapha kwendlela yamo njeba iteksini ezokhwela zase-East London apho kwela ncasa tshaya tsala mna le way akho stop zophinda kumiswe apho hour or 2 hours yabhasi so funeka sigqibelele ale mna nam noma yayichiza ndiyazi wayesithini noma yesithi good kodwa lemshi ananibahla amasimo savala so talking for stand mamele nwana ngoma istoti nyale nwana le nwana caba iyalwa okanye alwile amajida ayo kwabethwa umfethu kwathenga into ezi-snacks nelo hlobo yabo ya and then umjida ke ngoku so uyabalekiswa yabo hayi imali bikhona biyimali ba ina kwela uhambe apha otherwise ufawunye yabo ya so ngqomo okay naxesha leso story si-snacks eso story mos check man asiphole ngoku yabo yasibeke manje xa sifike elanukeni mna nacimba xa ukhwele apha uya e-East London uhlika elanukeni like phaa elokishini kanti uhlike town Yeah. hey man lost you mna ndazi egarage kwa-9 le town ngoku leya ndiyazi thini weni buza kuphi emoni phaa yo town kwele baba lo la teksi yagqitha mna kuhlikiwe phaa ndahlika kanafamba ndlikile yabo but ke ngoku enye into endihlisileyo le kaka yentwana kuba isithi iyayazi le ndawo ndiyakuyo yabo ngomokhi iyayithethisa mozanya so abesithi lo mfethu but ikhona iteksi yaphaya nantsi yabo la teksi bendim nalo mfethu xa sobayithiwa yabo oreke bikaka nabo phela lihamba yabo sihambe sothenga ukutya nonana hayi ke sengihatyiswa wami sendimncobile mos sihambe sothenga ukutya sithenga amagwinya yabo uhloshiwe sibulala tshaya ndingawuza ke ndingawuza ndayitshaya incinci ngeza sikhathi yabo tshaya ingawuza mnana matshaya ingawuza phola yabo sibuye sikhwele ntoni iteksi sengathi bugcwala sibeke phansi sotshe yemi bro xa sifika phayana umfethu kanti akanayo kwayimali ke ngoku yabo yosuka apha yabo uyotsho phaa yena senethemba lam Yo. akanixelelanga yabo
lo mfethu unalawe bandithe masambe mos like sienda one similar to ndawo one uchilo yena bo yabo so naleba uzokhavarisha yonke into bangabhadala yes yatitala ntwana ata tita uzithi utata ukuthi uthe masambe yabo nangixolela sinayo anayi mali wathi masambe brand ne 100 rand yoga ndiyacinga ngoku ndihamba xa ndifika kule ndawo cause xa ndisuke etown ndiyohlika elokishini kuthiwa ndizophinda ndikhwele naphaya yabo so andiyazi ke uzawuphinda ndikhwele ndizithile and ngiyofuna mbhatala lo mjita itaxi I think close to 30 rand or 20 basazikhatha because andiyazi thini session but 30 rand ndibhatala lo mjita 60 rand xa sifika phaya kuthi kwiteksi nabiyerba funeka ephinde ekhwelile lo mjita so uzamkhwelisa ke lo mjita because lo mfethu mengahamla ntwana pha intshaqa engahambi engathi ndim lo uyikaka ke ngoku apha eteksini yabo uyancaphisa lana mjita but andimthanda mfethu yeah andithandi yalo mjita lawo andibazi igama layo enye nadibana nayo yona nayo yazi mfethu xa usiya kwela cala abazidibana iinsekela zabantu enye imana nayo yayibethwa kanye ngabahlali yabo laa ntwana ithi zabetha zarobha omnye umfethu yabo urobha kwayo lo mfethu like zirobha umjita apha esibangweni kanti yona ityola phi kwesaa sibango salo mjita imrobhileyo yayotsheka phaya yho ithi xa iqala ungena isibango le ntwana fona ikona bo yabo umaniseka nangabafethu xa isithi kusenawo lo mjita nanemrobheni mfethu wama nabafethu bakhe bamthatha umjita bomfaka endlini kwenye dlala cabani but ke ungeza sikhathi ezinwana cabe ezinye zazo ziyagela yabo uthi namjita zammura lamfethu like for like into yange 3 days yabo every days nesiyale zanwana cabe bobosi lisehlathini yabo nozala wakho lapha emotweni uyakhala umntana wapho simtshayise izolo yabo so ku-free for uthende nam ke ngoku ndimbahlile so yabo ndithetha kokomosi so umntana wam usifila like ubalisa la hamba malume kubuhlungu basele 3 days kuthi abantwana bezingaphoyelwanga ungena phaa fondini fike zimncamele bophelele vele zimncamele bethe umuntu zigqiba ziphinde zihambe okhutshwa ngumama wenu ntwana ba bethwe wanye beda khona noyiki ngathi mna kumosha umntu esibangweni yabo imagine bra umure umkanye urobhe umntu apha uyahamba uyohlala eqonce okanye kuloo ndawo kanti ufika urenda kokwayo le kaka abasimba lo mjita kube ehlala ebhaya yabo kwathiwa hamba le flat mayirendise kanti iflat yayo le kaka imagine ezokuya kodwa badibane nawe phayo foni xa besithi emanantsi le kaka ungabethwa unye senzeka zokuya yo but akho story like sendichaza engathi jonga ndidibana nomnye umjita 4 ways lo mfethu sidibana ox ukwidate nomjita abhoreke le date yakhe avaye lo mfethu yabo mna ndiyazipholela mna yabo just nje ndirelaxile naye nemali yabo ndirelaxile nje ndibhorekile yena lo mjita kwidate but uhleli kwitafile phambi kwam yabo avaye lo mjita nanomnana ibuyele kake buya wanene buya ithi xoke engahamba kulo mnana lost ke kuzithi ithi hayi lewe bi-first date le besinayo yabo so khani mlinelo mnano lewe yabo so ninaxoka nathi ndihamba nawe neno yabo ezakuyiwe yabo wala wayesona sidibane nathi so lo mjita ngesi sikhathi ke ngoku yabo ndisela intontoni esavana yabo
Umzenze za motherfucker. Yabo. Savana kule kaka endawo. Yabo 40 rand. Yabo. Kambi yesavana 40 rand. Sela le kaka ko. Seli 1 na ngolile nje. Ade odlala iManchester something and so akudlala lezo kaka ugcwele kubukela ezwehle. Afike nyalo mshita akafika bambeka abuza selisavana ngaso sona sele black but nje kubantu polisa njalo tight just kaka. Savana nayo. Ba! Yabo I think ethenga 6 or something. Sasayeless kaka. Lelo mshita bebuza ke ukubona siyaqala mase udibana wathi ngathi uze ungowaphi mfowethu isijamba wasebhayi na usuthu umfethu wakho wabhanga wasebhayi wathi yabo so uze njani apha besijabule ngifakela abantu Horman anana yabo wathi yabo akhe yabo dlala apha yabo bathi ndiyaqala uzapha esibangweni bathi mathini yabo ndiyaqala uphuma lewe yo mnana abesithi yabo udibene nomjito grand abafethu bambonke bashatile indedwa imara phake engatshatanga ngapha ngiyongendla ngophumana ngapha so kanami wophuma and now na friend so today I'm your friend yabo I take Pauline mchita khona Pauline bese ngakangcibisa specs yabo ukuthi uzashare for sivulekile boza khona uzibuza teki noma buso lawe naza kakazezini naza brook yabo Pauline man no hayi libisicho ba John athi swapha namhlanje yabo bathi umna ke ngoku ophuma kwami usubhoreka kwami ndiphume ndibe ushoti nabo ndipush ndiskipa ndilexile yabo akhona ngapha yena mjita de wenqebe ngayo ubomvu yena mfundini yabo mina na bathi wait which club can you go to yabo unqebehlo feel umqulu isifilo uPauline mfethu uPauline athi hamba ngosana wami sayibona phambili let's go so 4 ways more ke no spiritual yeah sikhole elevator sinike so jogulana ngakupaki lot ipake imoto yayo sike drive wapha iwakile wasina yabo suka bayo uyolana ke 4 ways yojoba I walk in and tell you things. I walk, you should have a nyan, if you chita must ham, so again. I survive. Club beside goes on the aye. But you fair to we are scared about it. When I so pass again, so some such a way. Just figure part, if you can peg like a funny. Yeah, come on, cheer. Yeah, you are a basher, but balaba. It's like a cherry. You are a cheer. Some little no for him. You're scared like that. There's no girls here. Let's go. Let's check another place. Hey, Mati. Hey, John, Google, Scarlet, and our fully way. Yeah, Pelistic armor, John, some summer morning. Yona the fresh maseba boni komzolazi nabusi ofulala msnama fulala thithi samba yo haya enxele lapho bephula akho clubs ngayingeni kuwe saphela kwenye unonon club but phezulu nerooftop yabo fresh amasimba ke yapho honinge khoyo umqondo Jesus wili mishi lana makathembu phambili yaqathi balangani mana babani igama lakhe yabo bambekile nje ngumnanekazi yabo yena umjito uginyelwe ngesixhosa sami nale webani mbiza ngomnanekazi sawi yabo ya thethisi sasa noba sahamba phansi kwa 4 phaya ana nkonduzo yami noJophumile ngifika ngabana ke ukuphala we dokile fonini the whole night fonini Joburg wazibane Joburg yabo ben bas phozani balisa xozani bali ayibali sinoba isikhathi sesigqithile balenzela